आज हामी पाना सेट अन्तर्गतको क्विज नम्बर 4 गर्न गइरहेको छौँ। र सुरु गरौँ। हु बिकम द फर्स्ट नेपालीज अबोभ द नी डबल एम्प्युट टु क्लाइम माउन्ट एभरेस्ट। कम्मरभन्दा मुनिको भाग नभएको व्यक्ति सगरमाथा को चढेका थिए, त्यो पनि भनौँ भने हरिबहादुर मगर। हरिबहादुर मगर चाहिँ कम्मरभन्दा मुनिको भाग नभए पनि सगरमाथा चढेका थिए। When was the electric cremation services in पशुपतिनाथ made free? भनेको पशुपतिनाथमा कहिलेदेखि मान्छे जलाउँदाखेरि पैसा नलाग्ने व्यवस्था गरिएको थियो? 2081 साल साउन 1 गते। 2081 साल साउन 1 गते। 2081 साल साउन 1 गतेदेखि पशुपतिनाथमा मान्छे जलाउँदाखेरि पैसा लाग्दैन। 2081 साल साउन 1 गते। एज पर सेन्सस 2078, वाट इज द पर्सेन्टेज अफ द फिमेल हेडेड हाउस होल्ड इन नेपाल? नेपालमा घरको मूल मान्छे चाहिँ महिला भएको कति घरमा छन् भन्दाखेरि 31.55%मा। 31.55% महिलाहरू चाहिँ नेपालमा घरको ठुलो मान्छे चाहिँ के छन् अरे भन्दाखेरि फिमेल रहेका छन्। 31.55। द पर्सेन्टेज अफ द फिमेल हेडेड हाउस होल्ड इन नेपाल इज 31.55। गरवा इज द हाइएस्ट पिक अफ चुरे रेन्ज लोकेटेड इन विच डिस्ट्रिक्ट? गरवा भनेको कैलाली जिल्लामा पर्छ। गरवा भनेको कैलाली जिल्ला। गरवा भनेको कैलाली जिल्लामा पर्छ। हाउ मेनी डिस्ट्रिक्ट अफ नेपाल ह्याड ब्रोडेड वानली विथ इन्डिया? इन्डियासँग मात्रै जोडिएका जिल्लाहरू कतिवटा छन् भन्दाखेरि 25 वटा। इन्डियासँग मात्रै जोडिएका जिल्ला भनेका 25 वटा छन्। त्यस पछाडि बनेपा र धुलीखेल म्युनिसिपालिटी ह्याभ इक्वल एरिया। वाट इज देयर एरिया इन स्क्वायर किलोमिटर? भनेको बनेपा र धुलीखेल म्युनिसिपालिटीको एरिया भनेको 55 किलोमिटर स्क्वायर। बनेपा र धुलीखेल म्युनिसिपालिटी भनेको बराबर क्षेत्रफल भएका दुईटा म्युनिसिपालिटी हुन्। यिनीहरूको क्षेत्रफल के छ? 55 छ। What is the recognized name for the priest of the Jirel community residing the mostly in Dolakha and Som in Ramechhap district? भनेको जिरेल समुदायको पुरोहितलाई के भनियो भन्दाखेरि नाक्सो। NAKSHO नाक्सो। यिनीहरू कहाँ बस्छन्? दोलखा र रामेछाप जिल्लामा बस्ने जिरेल समुदायका मानिसहरूका पुरोहितलाई नाक्सो भनिन्छ। नाक्सो। त्यस पछाडि एज पर सेन्सस 2078 विक्रम सम्मत हाउ मेनी ल्याङ्ग्वेज आर स्पोकन इन नेपाल? नेपालमा 124 वटा भाषाहरू बोलिन्छन्। नेपालमा 124 वटा भाषा बोलिन्छन्। करेन्टली हाउ मेनी पब्लिक इन्टरप्राइजेस आर देयर एक्जिस्टेन्ट इन नेपाल? 44 पब्लिक इन्टरप्राइजेस आर एक्जिस्टेन्स इन नेपाल। 44 पब्लिक इन्टरप्राइजेस आर एक्जिस्टेन्स इन नेपाल। 44 वटा चाहिँ इन्टरप्राइजेसहरू चाहिँ के छन् अरे नेपालमा एक्जिस्टेन्स रहेको छन्। विच अफ द फलोइङ कन्ट्री हेज अफर्ड द फाइनेन्सियल एसिस्टेन्स टु द नेपाल फर द फर्स्ट टाइम? विच अफ द फलोइङ कन्ट्री हेज अफर्ड द फाइनेन्सियल एसिस्टेन्स टु नेपाल फर द फर्स्ट टाइम? नेपालमा पहिलोचोटि फाइनेन्सियल एसिस्टेन्स दिने नेपालको कन्ट्री भनेको को हो भन्दाखेरि अमेरिका। विच अफ द फलोइङ कन्ट्री हेज अफर फाइनेन्सियल एसिस्टेन्स टु नेपाल फर द फर्स्ट टाइम भनेको अमेरिका। फ्रम द रिफेडेरम इन नेपाल वाज हेल्ड इन फर्स्ट रिफेरेडम भनेको नेपालमा 2037 वैशाख 20 गते। 2037 वैशाख 20 गते। वैशाख 20 गते 2037 वैशाख 20 गते नेपालमा फर्स्ट रिफेरेडम के भयो? हेल्ड भएको थियो। हु एज द नेप्लिज कमान्डर इन द ब्याटल अफ दुथलमा को लडा थियो भन्दाखेरि भक्ति थापा। हु एज द नेप्लिज कमान्डर इन द ब्याटल अफ दौथलमा चाहिँ भक्ति थापा लडेका थिए। वाट वुड बी द पर्सेन्टेज अफ द पपुलेसन एक्सेस टु द इन्टरनेट एट द इन्ड अफ द 16 प्लान? 16औँ योजनाको अन्त्यसम्ममा चाहिँ नेपालमा इन्टरनेट भनेको 90% मान्छेमा पुर्याउने भनेको राखिएको छ। गोल्डमेन्ट अवार्ड चाहिँ इन्भाइरोमेन्ट सेक्टरसँग रिलेटेड छ। फर्स्ट टेस्ट ट्युब बेबी इन द वर्ल्ड भनेको चाहिँ लुन्सी जोए ब्राउन चाहिँ फर्स्ट टेस्ट ट्युब बेबी हो वर्ल्डको। फोर्थ बिमिस्टिक समिटले चाहिँ काठमाडौँमा भएको थियो। वाइ द साइनिङ इन द इन्सेप्सन अफ द 18 वटा पोइन्टमा
फोर्थ बिमस्टिक समिट वाज कन्क्लुडेड इन काठमाडौँ, जहाँ चाहिँ विच वाज साइनिङ एन्ड इन्सेप्सन्स अफ द 18 पोइन्ट्समा चाहिँ इन्सेप्सन गरेको छ। इन विच कन्ट्री युएनओ स्पेन्ड द हाइएस्ट क्वान्टिटी अफ बजेट भनेको कम्बोडियामा चाहिँ युएनओले चाहिँ धेरै बजेट खर्च गरेको छ कम्बोडिया। इन विच कन्ट्री युएनओ स्पेन्ड द मोर बजेट भनेको छ काम्बोडिया। Which provision of the Constitution of Nepal cannot be enforced through the court? Directive, principle and state policy. Which provision of the Constitution of Nepal cannot be enforced through court? कोर्टबाट चाहिँ डिरेक्टिभ्स, प्रोभिजन र स्टेट पोलिसी चाहिँ के गर्न सक्दैन, इन्फोर्स गर्न सक्दैन। इन्फोर्स गर्ने भनेको फन्डामेन्टल राइट र ड्युटी हो। प्रोभिजन अफ द रिगार्डिङ सिटिजनसिप हो, फेडरल फाइनेन्सियल प्रोसिडियर हो। हाउ मेनी इलेक्सन कमिसन सुड बी इलेक्सन कमिसन अपार्ट फ्रम द चिफ कमिसनर? चिफ कमिसनर भन्दा बाहिर चाहिँ कतिजना इलेक्टोरल कमिसन हुन्छन् अरे? इन द इलेक्सन कमिसन अपार्ट फ्रम द चिफ कमिसनर भनेको चार। हाउ मेनी इलेक्सन कमिसनर should be election commission apart from the chief commissioner भनेको 4 जना। How many types of civil service rule been amended so far? How many types of the civil service rule been amended so far भनेको छ 15। How many types of the civil service rules been amended so far भनेको 15। It all depends on the vegetables of the situation. Best describe the contingency approach. It all depend on the vegetable of the situation. Best describe the contingency approach. Every government office should have spoken as a provision in Good Governance Act 2064. प्रत्येक गभर्नेन्स अफिस should have spokesperson as a provisions in Good Governance 2064. Collection of the information of the stage involved in public formulation. Collection of the information is stage involved in public formulation. Studying of the future and arranging the means of the dealing with is the part of process भनेको planning. Studying of the future and arranging the means of the dealing with it is the part of planning. When was the office Financial Controller General Office FCGO established for the first time in Nepal भनेको 2032 विक्रमसम्म। फाइनेन्सियल कन्ट्रोलर जेनरल अफिस एफसिजिओ चाहिँ नेपालमा पहिलोचोटि 2032 सालमा इस्टाब्लिस भएको। चुज द वर्ड डिफ्रेन्ट फ्रम द रेस्ट भनेको टल ह्युज थिन र सार्पमा सार्प चाहिँ फरक छ। विच वर्ड डज नट बिलोङ टु द इच अदर भनेको छ कोर्निया पुपिल रेटिना आँखाको हुन्। भिजन भनेको चाहिँ त्यस कारण चाहिँ भिजन चाहिँ फरक हो। Statement. In order to bring the punctuality in our office, we must provide the conveyance allowance to our employment. In charge of the company tell the personal manners. Assumption. Conveyance allowance will not help in the bringing punctuality. Disciplines reward should always go hand in hand भनेको के अरे? स्टेटमेन्ट इज इन अर्डर टु ब्रिङ द पङ्क्चुअलिटी इन आवर लाइफ। हाम्रो लाइफमा चाहिँ पङ्क्चुअलिटी ब्रिङ गर्नको लागि वी मस्ट प्रोभाइड द कन्भेन्स अलाउन्स इन आवर इम्प्लोइमेन्ट। हामीले चाहिँ इम्प्लोइमेन्टलाई चाहिँ कन्भेन्स अलाउन्स दिनुपर्छ। इन्चार्ज अफ द कम्पनी टेल द पर्सनल म्यानेजर। कम्पनीको इन्चार्जले के गर्छ? पर्सनल म्यानेजमेन्टलाई चाहिँ भन्छ। एजुम्सन के हुने भयो? कम्पनी अलाउन्स विल नट हेल्प टु ब्रिङिङ द पङ्क्चुअलिटी। त्यो भन्दा डिसिप्लिन एन्ड द रिवार्ड सुड बी अलवेज गो ह्यान्ड इन ह्यान्ड भनेको छ। ओन्ली एजुम्सन सेकेन्ड इज एम्प्सेटिभ। इन अर्डर टु ब्रिङ द पङ्क्चुअलिटी इन आवर अफिस वी मस्ट प्रोभाइड द कन्भेन्स अलाउन्स इन आवर इम्प्लोइमेन्ट भनेपछि इन्चार्ज अफ द कम्पनी टेल पर्सनल म्यानेजर भनेपछि के छ? डिसिप्लिन एन्ड रिवार्ड सुड बी अलवेज गो ह्यान्ड इन ह्यान्ड। 9बाट 25 आउँछ, 25बाट 49 आउँछ भनेपछि 3 तिया 9, 5 5 25, 7 7 आउँछ भनेपछि 9 9 81 आउने भयो। 3बाट 15 आउँछ अरे। 3बाट 15 भनेपछि 2 दुना 4 माइनस 1 3, त्यस पछाडि 4 चौको 16 माइनस 1 भनेको 15। अब 6 6 36 माइनस 1 भनेको 35 आउने भयो। वाट विल कम इन द प्लेस अफ द क्वेसन मार्क? 7 26 63 124 215 अनि 332 पछाडि कति आउँछ अरे? 31 नम्बरको 31 नम्बरको अब कस्तो प्याटर्न आएको छ भन्दाखेरि 7 आएको छ। 2 दुना 4 दुना 8 माइनस 1 भनेको
2 दुना 4 दुना 8 माइनस 1 भनेको 7 भयो। 3 तिया 9 त्यहाँ 27 माइनस 1 26 4 चौको 64 माइनस 1 63 त्यस पछाडि 5 पंजे 55 125 माइनस 1 भनेको 124 6 छक्का 36 छक्का 216 माइनस 1 भनेको 512 3 भने 7 7 49 49 7 343 माइनस 1 भनेको 342 त्यस पछाडि 8 8 64 8 512 माइनस 1 511 इफ द माइन्ड बिकम द KLBG माइन्ड बिकम KGLB छ अरे एग्री बिकम द YSESP छ अरे देन वाट विल बी द डायग्राम इन द कोड भनेको छ। अब माइन्ड भनेको ABCD KLMN भनेपछि 4 स्टेप ABCDEFGHI भनेपछि त्यसको एन्ड वाट विल बी द डायग्राम भनेको चाहिँ अब BGYEPYJ आयो। राइम चाहिँ मुभ 20 मिटर्स इन द इस्टतिर चाहिँ 20 मिटर जान्छ अरे देन टर्न लेफ्ट एन्ड मुभ 50 मिटर भनेपछि त्यो 50 मिटर एन्ड टर्न राइट फेरि राइट भनेपछि 25 मिटर भनेपछि यता 20 आएको छ त्यता भनेपछि यता 5 मिटर देन आफ्टर हि टर्न टु द राइट एन्ड मुभ फेरि आफ्टर दिस हि टर्न टु द राइट फेरि राइटतिर मुभ गर्छ सरी टर्न लेफ्ट। अब त्यहाँदेखि चाहिँ राइट भनेपछि फेरि कति राइट एन्ड मुभ 15 मिटर हाउ फार फ्रम द स्टार्टिङ पोइन्ट भनेको छ। सबैभन्दा सुरुमा 20 मिटर 20 मिटर इस्ट भनेपछि 45 मिटर हुने भयो। हेरेँ नि तपाईँ सबैभन्दा सुरुमा चाहिँ के हुन्छ भन्दाखेरि 3 नम्बर भनेको रुमबाट सुरु हुन्छ अनि हाउस हुन्छ अनि त्यस पछाडि अलि ठुलो भनेको सबैभन्दा सुरुमा भनेको रुम हुने भयो रुम पछाडि हाउस हुन्छ हाउस पछाडि स्ट्रिट हुन्छ स्ट्रिट पछाडि डिस्ट्रिक्ट हुन्छ अनि डिस्ट्रिक्ट पछाडि हाउस पछाडि टाउन हुन्छ अनि टाउन पछाडि डिस्ट्रिक्ट हुन्छ। एभरेज अफ 97 फर्स्ट 97 नेचुरल नम्बरको एभरेज फर्स्ट 97 नेचुरल नम्बरको हामीले के निकाल्नु पर्ने भन्दाखेरि एभरेज भनेको n + 1/2 97 + 1/2 द एभरेज अफ द फर्स्ट n नेचुरल नम्बर इज n + 1/2 एभरेज 97 + 1/2 98/2 भनेको 49 हुने रहेछ। इफ द प्राइस अफ द कमोडिटी इज इन्क्रिज बाई 50% what must be the consumption to be reduced to keep the same expenditure of the consumption सेम गर्नको लागि कतिले रिड्युस हुनुपर्छ भनेको छ भनेपछि 1/3 भनेपछि इफ द प्राइस इज इन्क्रिज बाई द रिडक्सन देन द कन्जम्सन टु किप द एक्सपेन्डिचर सेम भनेको R/100 + R हुनुपर्छ R/100 + R + R 50 + 150 भनेको 1/3 50/150 भनेपछि के रहेछ R/100 + R इफ द प्राइस अफ द कमोडिटी इज इन्क्रिज बाई 50% वाट इज द फ्याक्सन मस्ट बी कीप टु रिड्युस सो द्याट टु किप द सेम एक्सपेन्डिचर अन द कन्जम्सन भनेको R/50 + R भनेको कति हुन्छ भन्दाखेरि 50 हुन्छ 50/100 + R/100 + R/100 + R भनेको 50/150 भनेको 1/3 भयो। द नम्बर अफ द स्टुडेन्ट इन द क्लास 3 आर इन द रेसियो अफ द 2:3 क्लासमा 3टा क्लासमा चाहिँ 2 3 र 4 को रेसियो छ भने इफ द स्टुडेन्ट्स 12 स्टुडेन्ट आर इन्क्रिज इन द इच क्लास द रेसियो इज चेन्ज टु बी 8 10 11 द टोटल नम्बर अफ स्टुडेन्ट इन द 3 क्लास इन द बिगिनिङ वाज कति भनेर भनेको छ भनेपछि सुरुको स्टुडेन्ट भनेको 2x + 3x + 4x जम्मा 9x रहेछ। त्यस पछाडि 12जना बढ्दाखेरि 2x + 12 भनेको 8 भयो 3x + 12 भनेको 11 भयो भनेपछि त्यहाँबाट गर्दाखेरि 12x + 12x 130 त्यहाँ त्यो सल्भ गर्दाखेरि टोटल स्टुडेन्ट भनेको कति आयो भन्दाखेरि 54 आयो। फाइन्ड द एभरेज अफ द फर्स्ट 97 नेचुरल नम्बरको एभरेज भनेको 97 + 1/2 भनेको 98/2 भनेको 49 हुने भयो। इफ द प्राइस अफ द कमोडिटी इज इन्क्रिज बाई 50 वाट इज द फ्याक्सन इट मस्ट कन्सर्न टु बी एबल टु किप द सेम एक्सपेन्डिचर यसको लागि फर्मुला चाहिँ 50/100 + 50 भनेपछि 50/100 + 50 भनेको 3/100 1/3 द नम्बर अफ द स्टुडेन्ट इन द 3 क्लास इज द रेसियो अफ द 2:3:4 इफ द 12 स्टुडेन्ट आर increase in each class the ratio of the change is to
change into the 8, 11, 14. The total number of the students in the 3 class in the beginning was भनेको 2x = 3x is to 3x is to 4x भने टोटल भनेको 9x भयो अनि 2x + 12 by 3x + 12 is equal to 8 by 11 हुन्छ अनि 11 to 22 + 132 is equal to 124 x + 96 भयो टोटल स्टुडेन्ट भनेको 9 × 6 भने 54 भयो 260 अर्को छ if the 10 minute 25 makes 100 260 वटा म्याट बनाउँछ भने 20 दिनमा हाउ मेनी म्याट विल बी मेड इन द 8 मिनट 4 by 20 days भनेर 38 मा 8 मिनट र 4 boyले चाहिँ कतिजना भयो जम्मा 8 मिनट र 4 boy भनेको यहाँ चाहिँ अब 10 मिनटबाट 25 हुन्छ भने सबभन्दा सुरु 1 मिनटबाट 2 भयो भने चाहिँ 8 मिनट प्लस 4 boy भनेको कति हुन्छ 8 मिनट प्लस 2 8 प्लस 2 भने 10 मिनट भयो सिन्स द 10 मिनट मेक 260 म्याट इन 20 डेज बनाउँछ भने रिजल्ट रिमेन 260 त हुने भएन 260 सकिहाल्यो In what is the ratio of the mixer 30 alcohol is the strength to be mixed with the 50% of the alcohol so that to get a mixer of 45% of the alcohol strength भनेको छ अब यसमा के हुन्छ भने 1:3 using with higher percentage by mean percentage minus lower percentage हुने भयो भनेपछि 50 minus 45 is to 45 minus 30 भनेको 5 is to 50 भनेको 1:3 1:3 1:3 हुने भयो sorry 40 if the main sale is chair for RS 720 कुनै पनि मान्छेले चाहिँ उसको चेयर चाहिँ 720 रुपैयाँमा सेल गरेर he would lose the 25% to get what how much he should sell it भनेर भनेको छ के हुने रहेछ भने 1200 सेलिङ प्राइस सबभन्दा सुरुमा चाहिँ के गर्ने भने 75 अफ सिपी गर्ने त्यहाँबाट सिपीको भ्यालु भनेको 75% अफ द सिपी = 720 हैन अनि त्यहाँबाट सिपी भनेको कति आयो भने 960 आयो 2 can 15% 960 × 1/25 भनेको कति हुने भयो 1200 अब यो फिगरमा चाहिँ के हुन्छ भन्दाखेरि यो 5 नम्बर पनि भयो सेलेक्ट द सुटेबल विथ रिप्लेस द फिगर यहाँ अब यस्तो यता हुन्छ भने यस्तो यता हुन्छ भनेपछि उँभोको उँधो हुने भयो तलको माथि भने चाहिँ 1 कै हुने भयो र चुज द फलोइङ विच इज डिफ्रेन्ट फ्रम द रेस्ट भनेको कुन चाहिँ 2 को चाहिँ त्यो डट छ त्यही भएर त्यो चाहिँ हाउ मेनी ट्रायंगल आर देयर 1 2 3 4 5 6 7 8 त्यस पछाडि 9 भयो त्यस पछाडि 9 भयो त्यस पछाडि 11 भयो 12 भयो 13 भयो 11 12 13 14 15 16 रहेछ सो द फलोइङ इज रिप्रेजेन्ट द वाटर इमेज फ्रम द गिभन कन्जम्सन वाटर इमेज भनेको ए को ए भयो 1 को 1 भयो एम को एम भयो 3 को 3 अनि बी को पी भनेपछि 3 नम्बर हुने भयो कम्प्लिट द प्याटर्न हुँदैन यो पनि हुँदैन यो 4 नम्बर हुने भयो सो त जोड्ने हो सिम्पली वान नम्बर अरे ठाडो हेर्ने हो त्यस्तो भने त्योमा त्यो घटायो भने त्यो भइरहेछ 1 ने भएछ त्यसमा त्यो गरेपछि के हुन्छ 1 त्यो भइहाल्यो त्यो मिल्यो So the following request figure become the more open and open figure become more close and close भनेको छ के अरे क्लोज फिगर बिकम मोर एन्ड मोर ओपन क्लोज फिगर चाहिँ ओपन हुँदै जान्छ अरे ओपन फिगर चाहिँ क्लोज हुँदै जान्छ अरे अनि यो 3 को close figure become open and open figure become more and more close perform the series भनेको 2 पनि हुन सक्यो 3 पनि अनि 4 पनि हुन सक्यो
हकी क्रिकेट फुटबल छुट्टा छुट्टै भयो बीको 3टा गोल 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 इफ द टु फोर्स एक्टिङ इन द जोइन्ट आर नट अलङ द स्ट्रेट लाइन देन द फोर्स द इक्विलिब्रियम if two forces are acting on the joint are not along the straight line then the equilibrium of the joint say each force must be zero. If the two forces acting on the joint are not along the straight line then for the equilibrium of the joint each force must be zero. If the shear force along the section of the beam is zero, the bending moment of the section is maximum. If the shear force along the section of the beam is zero, the bending moment at the section is maximum. The ratio of the maximum deflection of the beam of the simply supported at the end with an isolated central load and that of with a uniformly distributed load over the entire length is 24/15. The ratio of the maximum deflection of the beam supported at the end with the isolated central load and that with the uniform distributed load over the entire line 24/15. A shaft is subject to the bending moment m and torque T simultaneously. The ratio of the maximum bending stress to the maximum shear strength W at the shaft is 2m/T. The ratio of the length and the depth of the simply supported rectangular beam which experience maximum bending moment equal to the tensile stress due to the same load at the mid span is 2/3. Maximum bending. The ratio of the length and the depth of the simply supported rectangular beam which experience the maximum bending stress equal to the tensile stress due to the same load at its mid span 2/3. If the 16 flight line are run perpendicular to the area of the 20 km wide, then the spacing of the photographical map of the scale 1:50,000 will be 4 cm 56 square. 16 line create the 15 gaps over the 30 km gap is equal to 2 km on 1:50,000 scale to 100,000 10,000 20 lakh 2 lakh so एक 10,000 लाख 10 लाख 20 lakhs divided by 50,000 भनेको 40 mm 40 mm भनेको 4 cm हुने रहेछ 4 cm. What is the following method of the contouring is most suitable for the utilitarian को लागि trigonometric method utilitarian को लागि trigonometric method. The area due to the eccentricity of the inner and the outer axis can be limited by reading both Vernier and taking the mean of the two. Reading both Vernier and taking the mean of the two. So the size of the plane table is 600 mm into 750 mm. The size of the plane table is 600 mm into 750 mm. For trigonometry, the additive multiplying constant are 0 and 100. For trigonometry, additive multiplying constant are 0 and 100. The size of the plane table is 600 into 750. In the magnetic bearing of the sun at the place at the southern hemisphere is 167. The magnetic declination at that place भनेको 13 degree east. The magnetic bearing of the sun say at the place of the moon in the southern hemisphere 167. The magnetic declination at that place भनेको 13 degrees. The overturning of the vehicles on a curve can be avoided by using transition curve. The overturning of the vehicles on a curve can be avoided by using transition curve. Stucco paints are suitable for STUCCO. Stucco paints are suitable for the stone masonry, brick wall. Gypsum consists of calcium sulfate, CaSO4 and H2O. Gypsum consists of CaSO4 and H2O. For the manufacture of the plywood, binder are placed so that the grain of the adjacent binder run at a right angle. For the manufacture of the plywood, binder are placed so that grain of the adjacent binder run at a right angle. The most important constitution of an oil is thinner vehicle pigment. The most important constituents of the oil भनेको thinner vehicles अनि pigment हो. Initial setting time of the cement of the Abaster cement product should be not less than the 90 minutes. Initial setting time of the cement for the Abaster cement product should not be less than 90 minutes. The minimum compressive strength of the second class brick should be 75 kg per centimeter square. The minimum compressive strength of second class brick should be 75 kg per centimeter square. Buckling of the sand is the maximum with the moisture content is about 4%. Buckling of the sand is maximum with the moisture content is about 4%. Buckling of the sand is maximum with the moisture content is about 4%. For the concrete of the heavy reinforced section without variation, the workability of the concrete expressed as the compatibility factor should be
above 0.92. For the concreting of the heavy reinforced section without vibration, the workability of the concrete expressed as a compacting factor should be above 0.92%. The percentage of the void in the cement is approximately 40%. The percentage of the void in the cement is approximately 40%. The percent of the void in the cement is approximately 40%. The effect of the creep in the modular ratio is to increase it. The effect of the creep on a modular ratio is to increase it. The effect of the creep on a modular ratio is to increase it. Ultimate strength of the cold drawn high steel wire decrease with the increase in diameter of the bar. Ultimate strength of the cold drawn high steel wire decrease with the increase in diameter of the bar. Drift up can be used to drill horizontal down or up hole. Drift out can be used to drill the horizontal draw or up holes. Which of the following method of the tunneling used for the long tunnel at the great depth? Australian method. Which of the following method of the tunneling is used for the long tunnel at a great depth? Australian method. Austrian method. Which of the following method is used for the long tunnel at a great depth? The Austrian method. Select the correct range of the density index 0 देखि 1 सम्म हुन्छ. 0 लेस देन इक्वल टु डी लेस देन इक्वल टु 1. डेन्सिटी इन्डेक्स चाहिँ 0 देखि लेस देन इक्वल टु 1 सम्म हुन्छ. भ्यालिड द रेन्ज अफ द डिग्री अफ सेचुरेसन अफ द पर्सेन्टेज भनेको 0 देखि 100. डिग्री अफ सेचुरेसन 0 देखि ग्रेटर देन अर इक्वल टु लेस देन अर less than or equal to 100 boy. If the natural water content of the soil mass lies between its liquid limit and plastic limit, the soil mass is said to be in plastic state. The natural water content of the soil mass lies between the liquid limit and plastic limit. The soil mass is said to be in plastic slate boy. If the water content of the fully saturated soil mass is 100, then the void ratio of the sample is equal to the specific gravity of the soil. Water content of the fully saturated soil mass चाहिँ 100 छ अरे, then void ratio of the sample भनेको equal to the specific gravity of the soil भयो. Various activity of the project are shown on a bar chart by horizontal line. Various activity of the project are shown on a bar chart by horizontal line. A golden rules of the procurement of the construction project is 67% site and 33% under the procurement. Golden rule of the procurement of the construction project is 67% at the site and 33% under the procurement. For the given bucket size, which of the following materials will be the ideal output of the drag line to be the lowest भनेको छ wet sticky clay. For the given bucket size, in which of the following materials will the ideal output of the drag line be the lowest भनेको छ wet sticky clay भयो. Which of the following is not a part of the defined activity in the DMAIC model for first sigma भनेको identification of the founder of the business. Which of the following is not the part of the defined activity in the DMAIC model of the Six Sigma भनेको identification of the founder of the business. Batching refer to the controlling the quality of the each materials into each batch. Batching refer to the controlling the quality of the quantity of the each materials in the each batch. The employer can pay the interim bill within 30 days after the bill submitted by the contractor. Employer can pay the interim bill within 30 दिन after the bill submitted by the contractor. In the analysis of the rate, what percentage of the total cost is provided to at the water change भनेको 1.5%. In the analysis of the rate, what percent of the total cost is provided to at the water change भनेको 1.5%. In the analysis of the rate, what percent of the total cost is provided to at the water charge भनेको 1.5%. Which of the following has the least life भनेको पेन्ट. Which of the following has least ब्रिक वर्कको बढी हुन्छ, अस्फाल्ट रोडको बढी हुन्छ, कङ्क्रिट रोडको पनि बढी हुन्छ, पेन्टको चाहिँ लिस्ट लाइफ हुन्छ. The defect liability period of the construction is norms for the rate analysis is 12 महिना हुन्छ. Defect liability period सधैँ 12 महिना हुन्छ. The standard width of the asbestos sheet is 1.05 है. Standard width of the asbestos sheet भनेको 1.05. The elimination of the estimation of the color washing of the sheet, the plain area of the sheet is increased by 20%. In the estimation of the color washing of the AC concrete sheet, the plain area of the sheet is increased by 20%. Bow divider is used for setting of the short equal distance. Bow divider is used for the setting of the short equal distance. Bow divider चाहिँ use गरिन्छ अरे for the setting of the short equal distance. Bow divider. The size of the title box of the all designations of the drawing board is all dimension is mm भनेको
85 into 65. The size of the title box भनेको 185 into 65, 185 into 65, 185 to 65, 185 into 65. The shape of the scalar flat and triangular. The shape of the scalar flat and triangular. The most of the texture can be drawn with the help of the drawing pen of the line of the thickness of 0.5 mm. The most of the texture can be drawn with the help of the drawing pen to the line of thickness भनेको 0.5 mm. Any property that can be seen and touched is called tangible property. Any property that can be seen or touched is called tangible property. The cost of the design, building and the layout is design cost. Cost of design, labor cost and material cost and expenses cost and design cost. Cost of design, drawing and layout is called design cost. The project is like that. The project risks that can be encountered due to the earthquake in which both parties are unable to control the situation भनेको force majeure. The project risks that can be encountered due to the earthquake in which both parties are unable to control the situation भनेको force majeure. According to the PPA, how much of direct purchase can be done in case of the consulting service? Consulting service को लागि 10 लाख. PPA मा चाहिँ how much of direct purchase can be done in case of the consulting service को लागि 10 लाख. In case of the PPA, how much of the direct purchase can be done in case of the consulting service भनेको कति हुने रहेछ भन्दाखेरि 10 lakhs हुने रहेछ. The minimum number of the consulting firm of the direct purchase of the service is 3. The minimum number of the consulting firm for the direct purchase of the service भनेको 3 हुन्छ. For the foreigner engineer will register in NEC for 2 years. The foreigner engineer will be registered in NEC for 2 years को लागि. यसरी हामीले पानाको हामीले क्विज 4 सकायौँ.